Nwyddau mawr wrth gwrs ydy bod ti'n mynd i fod yn rasio i M-Sport yn y pencampwriaethau rally'r byd flwyddyn yma. Be ti'n meddwl allu di enelu am tymor yma? Yndi, mae'n gyfle gwych i fi fo'n onest. Dwi wedi cael yn ddewis i fod yn rhif 2 i'r tîm tu ôl i Mico Hirvan sydd yn dreifr profiadol iawn. Wedyn fydd o'n brofiad grêt iddo fi. Mae'n mynd i fod yn flwyddyn o ddysgu eto i gario ymlaen y flwyddyn diwethaf. Mae gen ni program sy'n mynd i fod yn fwy neu just lenni sydd yn safle ffodus iawn i fod yn efo fo'n onest. Mae'n rhoi cyfle gwych i fi ddatblygu. Wedyn, da ni'n edrych ymlaen fawr iawn i gydru dysgu efo'r tîm a gobeithio erbyn diwedd y flwyddyn ni'n gydru dangos speed da. Felly faint o'r tracio yna o ti'n gyfarwydd efo'n barod, faint ti wedi trio o blaen? Dim o'r tair gyntaf, fyddwn ni'n mynd i Portugal a fe hwnna'n rali da ni wedi bod iddi diwedd o blaen. Wedyn mi hwnna chdi bech fwy cyfarwydd felly, ond yn gyfarwydd yna tua 6 neu 7 rali da ni heb fod iddi o blaen. Wedyn fi hynna rhoi sialens fwy nag arfer, ond fel dwi'n dweud, da ni yma i ddysgu a wneud y job ored fedrwn ni. Sut ti'n teimlo ath y flwyddyn i ti yn gyfan gwbl felly? Wel, ges i gyfle gwych, ges i symud fyny i Cockermouth i base M-Sport ac o'n i'n gweithio efo'r tîm ddydd wrth ddydd a hefyd wedi fod yn ennill pencampwr y byd i'r adran iau llynedd felly. O'n i'n rhoi cyfle i fi wneud 5 rali mewn car categori 2 y byd felly ac oedd hynna'n brofiad grêt. Blwyddyn dysgu iddyn ni, ond erbyn ganol y flwyddyn oedden ni'n gyd i roi perfformiadau cry mewn mi ddiwedd yn ail dwywaith i Robert Kubica a wedyn yn ennill ar yr ymdola yng Nghymru lle wedyn yn brofiad gwych i fo'n onest a felly wedi bod yn eitha hapus efo yr reit da ni wedi gydru gwella drwy gydol y flwyddyn felly. Felly nath yr diddordeb yma mewn rylio ddechrau felly? Wel, o'n i reit ffodus mewn ffordd fi wedi tyfu fyny o gwmpas yr sport felly. Dad yn broffesiynol ers i fi fod yn ifanc iawn. A wedyn wrth gwrs wedi cael lot o atgofion yn trafeilio dros Brydain yn sicr yn gwylio ac yn canlyn dad felly. Ac ers hynny rili mae wedi datblygu fod eisiau gwneud y gamp yn hun a unwaith o'n i'n troi yn 17 felly a digon oed i gydru gystadlu. Dyna o'n i eisiau gwneud felly. Nes ti drio unrhyw fath o rasio eraill felly cyn dechrau rylio ceir? Do, wel yn oed eitha ifanc tua 8 dwi'n meddwl o'n i'n gwneud trial o motorbike felly ac yn ddian iawn nes i sylwi na ddim cweit digon o speed yn involved felly. Wedyn nes i rasio motocross am chydig bach wedyn ond nes i enjoyo'r motocross i fo'n onest ond unwaith ges i go ar ralio doedd na ddim byd yn gyrra'n agos at hynny i fo'n onest. Nath dy dad erioed trio darbwyllo chdi rhag wneud yn fel bod o'n rhy beryglus? Bydde fo'n deud do achos o'n rhy beryglus, dwi'n meddwl orio trio wneud achos o'n rhy ddrud dwi'n meddwl. Na fydd y peth mwyaf ond oedd o ddim yn dwi'n gael yn pushy father felly yn dweud ti'n gwybod yn yr manadeg cyntaf beth bynnag oedd o eisiau fi fynd mewn iddo fo ar liwt yn hun felly. Be sy'n ymhelo chdi am y ceir ag y rasio hun felly, a'r tracia heriol dio, a'r cyflymdra, a'r tactigau rasio? Dwi'n meddwl y cyflymdra, y teimlad o fod yn y car dwi'n meddwl di'r peth mwyaf. Dod i ralio ddim o hyd fel ar speed ucha i gymaru ar rai chwaraeon eraill felly fel Formula 1 neu rasio. Byddai'r speed ucha lot is ond just y teimlad o fod yn llithro ar y grean neu ar y tarmac. Mae hynna'n teimlad grêt felly. Falle'r peth mwyaf ydy fod ti'n gwybod y ffordd, ti'n gwybod ti'n dibynnu'n union ar y nodiadau da ni wedi sgwennu a'r go-driver allan yn ôl felly. Wedyn does na ddim llawer o gofion ymlaen felly ti'n dibynnu ar y berthynas na a'r trust felly. Pa mor ddibynnol ydych chi ar y cyd-yrwyr felly wrth i chi yrru? Yn sicr, mae o'n rhywbeth sydd yn cymryd amser i fildio arno fo. Doedd ddim yn hawdd jumpio efo rhywun am y tro cyntaf felly. Ac yn sicr mae'r berthynas rhwng y driver a'r co-driver yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn mwyn cael llwyddiant yn y car felly ynde. A mae
mae'n trust o ddwy ochr o'r car lle mae o'n gorau trystio fi a dwi'n gorau trystio'n union be mae o'n dweud yllu. Yn Sardinia ges i gyfle i dreifio yn lle Nasr, ond o hynna'n meddwl o rai fi ddefnyddio gydyrwyr o lle. Oedd o'n brofiad, ond yn amlwg mae Giovanni wedi bod yn gwrthryfwyr proffesiynol ers sawl blwyddyn a mae lefel o yn uchel iawn, oedd o hynna'n neud o lot yn haws wrth gwrs, ond hyd yn oed oedd o dal yn dipyn o sialens. So brofiad oedd felly rasio o flaen y cefnogwyr cartre mewn ffordd yng Nghymru ac oedd ti'n syni faint o gefnogaeth oedd yna i'r rali yma? Oedd yn sicr yn teimlad bref iawn. Yn amlwg i'r rali symud nôl fyny i'r gogledd ni wedi bod lawr yn de ers sawl flwyddyn felly. A oedd y cefnogaeth yn ffantastig i ddeud y gwir, yn wredig ar y dysil ar y ddiwrnod ola. Oedd yna bobl o bob man yn Fforestr Glwceinog ar yr Orn a oedd yna'n teimlad greit felly'n gweld yr 30 coch yn fflio yn bob man. Be dwi'n meddwl sydd yn eitha special am Coedwigoedd Cymru ydy mae'r amodau dyn ni'n gael yn enwedig yn mis Tachwedd yn specific iawn i Gymru, i fod yn onest, neu i Brydain beth bynnag felly. Wedyn mae drivers yn dod o wledydd eraill yn Ewrop neu dros y byd. Mae hynna yn rhoi dipyn o sialens iddyn nhw. Wrth gwrs dwi'n lwcus fod wedi tyfu fyny yn yr amodau yma ac yn teimlo eitha gartref yn drifio'r car yn felly. Wedyn mi oedd o'n yn brofiad greit gyda gael sy'n gwybod cymyniad da adre. Be fysa ti'n dweud ydy un uchelgais di ar gyfer y flwyddyn yma felly? Dwi ddim eisiau rhoi dim byd rhy uchel i gychwyn efo. Yn amlwg mae o'n gyfle gwych sydd gen i a mae o am fwy neu un flwyddyn. Wedyn mae rhaid wneud y mwyaf o'r flwyddyn a y ffordd i wneud yna di gorffen yr yliau yn enwedig ar yr hanner gyntaf o'r flwyddyn i gael y profiad felly. Wedyn be fyddwn ni'n licio wneud ydy gyrru dal i wella fel mae'r flwyddyn yn mynd ymlaen a gobeithio erbyn diwedd y flwyddyn fod mewn safle i fod yn dangos cyflymdra da ac yn sicr erbyn y flwyddyn wedyn dwi eisiau bod yn trio ennill rallies a un diwrnod dwi eisiau bod yn bencampwr y byd wedyn rhaid ni aros i weld os yna'n bosib.